Snăn êlâo hĭn kâo ăt mơ̆ng bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrika. Snăn hĭn kâo mâo mông myun găl čiăng hluh hlăm êwa ênŭm angĭn anei, lăn mrâo, adiê mrâo anei. Snăn jih jang phung găp djuê êpul ayŏng adei hlăm anak čư̆ čhiăng Dega drei hlăm klei đăo, amâo đăo, drei srăng đĭng bư̆ hlăm êwa angĭn anei. Snăn kâo klei hriăm anei jing Aê Diê jing klei mngač leh anăn klei hdĭp kơ mnuih snăn. Si ngă drei mnuih klei đăo Aê Diê hŏng lăn ala, leh anăn hŏng lăn čar, leh anăn hŏng phung mtao, leh anăn si ngă phung đăo hlăm sang Aê Diê phŭn anei, leh sang Aê Diê phŭn dih, si ngă ñu, snăn. Snăn hĭn jih jang hlăm ala čar, čar anei, čar anăn, čar dih, ñu mâo klei bhiăn. Klei bhiăn anei, arăng bi kjăp, arăng kă, arăng kul, mră, anăn drei mâo sa čô čiăng ruh, mâo dĭ ruh. Snăn jing phung knhâo, phung knăk, leh arăng mă čiăng klin anăn bi tŭ ư, arăng yua klei bhiăn anăn. Tơdah amâo djŏ klei bhiăn anăn, arăng srăng ngă kơ drei hlăm klei đăo, tơdah drei amâo tŭ ư. Snăn hlăm klei ñu blŭ anei, hlăm 1 Yôhan kdrêč 1, êlan 5 truh 10 ñu blŭ anăn jing, tơdah drei mâo klei bi mguôp hdơ̆ng drei, jing sa čô klei mngač ñu dôk hlăm drei. Khua Yang Yêsu Aê Diê čiăng lŏ hĕ jih jang klei soh drei, čiăng drei dưi jing anak čô Aê Diê, jing ƀuôn sang Aê Diê. Snăn hlăm klei bhiăn kjăp, ñu pia klei kjăp kă phĭt, arăng bi kă pôl hlăm atŭt 46. Hlăm bruă pô ksiêm dlăng, hlăm klei dlăng, klei dôk dơ̆ng, klei ƀơ̆ng huă, klei hdĭp hlăm lăn čar, lăn êa, si ƀai ñu, snăn. Snăn hĭn drei ƀuh, ñu mâo klei bhiăn hlăm lăn êa, hlăm klei hdĭp, klei hdĭp anei klei hdĭp gŭm, ƀiădah pô anei, ƀiădah pô dih. Mnuih lu, hlăm klei đăo, hlăm sang Aê Diê anei, leh sang Aê Diê dih. Si ngă sang Aê Diê anei, sang Aê Diê dih, kơ bi hmô, drei đăo Khua Yang Aê Diê tlâo čô yang. Ƀiădah ñu mâo sang Aê Diê Dega, ñu mâo dŏ phŭn ñu. Ñu mâo sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk, ñu mâo phŭn ñu. Ƀiădah sang Aê Diê anăn leh wăt klei dih, ñu jing sa đuč ñu. Ƀiădah sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk, leh hŏng sang Aê Diê Dega, ñu sa čô ñu mdê, sang ñu mdê. Kâo bi hmô snăn ñu mdê. Ƀiădah si ngă ñu mâo klei bi tleh koh, ñu mâo klei čŏng ăl, tơña ča. Dŭ anăn leh, amâo mâo anăn jing klei bi khăp, klei blŭ, klei bi grăng, klei bi kna. Snăn jing, tơdah drei blŭ amâo djŏ, klei čŏng, klei ăl tŭ anei. Anăn jing sang Aê Diê anăn amâo kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê. Anăn jing kbiă hriê mơ̆ng kđeh, mơ̆ng rah, ƀiădah mơ̆ng yang jhat, snăn. Klei jing ƀu djŏ hlăm sang Aê Diê. Tơdah drei jing phung đăo, sang phŭn sang Aê Diê anei, leh phŭn sang Aê Diê dih, leh anăn ñu mâo klei bi mguôp mbĭt mơh, ñu mâo klei bi dŏng asei jing mơh, ñu mâo klei bi đru, klei kông jing, klei mgang, răng, klei êngiê, ƀiădah mâo klei khăp hlăm knŭk kna, drei mâo klei khăp hlăm lăn čar, snăn. Tui hluê klei mtrŭn mơ̆ng klei bi tŭ ư leh jih jang leh êpul sang, sang lăn ala, sang lăn čar, lăn êa, gŭm, snăn. Mtô mjuăt bi hriăm, phung bi đru, đăo, čiăng mâo klei khăp hlăm lăn čar, čiăng mâo klei khăp lăn čar. Anăn jing bruă grăp čô mnuih ƀuôn sang drei, grăp čô drei, phung đăo, amâo mâo phung đăo, ƀiădah drei mâo klei khăp phung lăn čar. Msĕ si bi hmô drei dôk hlăm čar Dap Kngư drei. Dôk anăn jing hlei pô dlăng, ih ƀiă cộng sản. Ƀiădah drei ăt mâo klei khăp mơh kơ ñu, ƀiădah lĕ ñu amâo mâo klei khăp ôh drei. Ñu amâo tŭ ư hlăm klei đăo drei anăn. Yua anăn yơh, drei amâo bi kdơ̆ng ñu, ƀiădah ñu ngă kơ klei bi kdơ̆ng hŏng drei. Bi kdơ̆ng, ñu krưh, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng, leh lu hdră êlan, leh lač drei yơh, pô bi rŭng, leh jing ñu leh bi rŭng anăn. Snăn drei mâo klei gưt, drei čiăng akâo klei mâo klei êngiê, klei bi kƀĭn, klei mguôp, snăn. Čiăng pia leh, čiăng brei ñu tŭ ư, brei ñu amâo mâo tŭ ư ôh kơ klei mrâo mrang jăk Yang Krist, klei mrâo mrang jăk Đêga drei, klei mrâo mrang jăk mnuih pô lăn. Ñu amâo khăp ôh. Snăn, Yuăn pia lý do, ya hdră êlan ñu mâo klei khăp. Snăn, drei jing mnuih hlăm anăn yơh, ƀiădah si ngă ñu mâo klei khăp. Ƀiădah ñu tŭ klei khăp phung djuê ana ñu mơh, leh djuê ana drei leh ñu amâo khăp ôh, ƀiădah snăn. Yua anăn drei mâo klei bi kdơ̆ng, anei kâo mĭn. Tơdah drei mâo, knŭk kna drei mâo klei bi săp, ñu mâo leh, ñu pia, Yuăn pia điều lệ ñu, nội quy ñu, leh anăn hiến chương ñu, si ngă ñu. Yua anăn dlăng, snăn. Sa, bi săng klei mpŭ, bi kna klei blŭ, si ngă klei bi săng, bi kna hlăm klei blŭ, klei anăn msĕ si drei dôk hlăm čar Siam anei, leh anăn drei bi čôñ, klei bi ăl, klei bi nač, leh anăn klei bi yôi, snăn jing anăn jing amâo djŏ mơ̆ng bruă Aê Diê ôh, drei hĭn hlăm dôk hlăm čar Amêrika dih, ñu lu hlăm klei phŭn sang Aê Diê anăn, ñu pia, Yuăn pia là giáo hội anăn, giáo hội ñu anăn, sang phŭn Aê Diê anăn, đa klei đăo sang Aê Diê Yang Krist, đa klei phŭn sang Aê Diê arăng dưm, anăn gơ̆ Đêga, đa là tŭ anei tŭ dih, sang Aê Diê anak čư̆, sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk pô lăn, ñu mâo lu sang Aê Diê. Ƀiădah mâo hlăm phung drei anei, mâo klei bi kah mbha, mâo klei bi čôñ ăl klei nač, leh anăn jing amâo djŏ hdră mơ̆ng Aê Diê ôh, anăn tui si klei mĭn leh, klei nač jing hdră mơ̆ng lăn, mơ̆ng klei mĭn ñu pô, ƀiădah mơ̆ng kđeh, ƀiădah mơ̆ng yang jhat, klei snăn yơh. Anăn jih jang sang Aê Diê anei tŭ, drei bi mă bruă, pioh mông wah lač, drei čiăng kơ mâo klei êngiê, drei čiăng kơ mâo klei êđăp ênang, klei anei, snăn. Yuăn pia là giáo phái anei, giáo phái dih, drei mâo si Yuăn pia sống cùng với nhau, drei bi mâo klei bi đru mguôp, bi lač, čiăng mâo klei đĭ kyar hlăm klei anăn. Ƀiădah phŭn ñu jing sa, si ngă phŭn sa, Aê Diê sa, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, đăo Aê Diê tlâo čô yang klei bi mtlaih. Leh anăn phŭn msĕ si drei mâo drah mâo knŭk kna bi sa yơh, bi mguôp. Čiăng mâo klei êngiê hriăm mgang kơ klei êngiê. Drei hriăm mơ̆ng anei kah drei thâo. Tơdah drei amâo hriăm drei amâo dưi thâo. Snăn. Tui gưt klei bhiăn, bi khăp, gŭm gôp, mtô, mkŏ mjing lăn čar, leh anăn răng mgang klei êngiê. Drei răng mgang klei êngiê, drei mkŏ mjing hlăm lăn čar drei. Yua anăn msĕ si drei dôk leh hlăm čar Dap Kngư. Leh anei jing mâo lăn čar amâodah amâo mâo ôh. Drei srăng blŭ êlâo, msĕ si tơdah drei wĭt hlăm ala čar drei Dap Kngư, tơdah drei mâo ka mâo klei êngiê, drei ăt tŏng trŏng mơh hlăm klei pô kiă kriê ñu anăn. Tơdah drei mâo čar, drei ăt mâo klei mpŭ mơh kơ khua gai gĭt hlăm lăn čar. Yơh drei lač drei đăo kơ Aê Diê, drei krăm tha đăo yơh. Tơdah drei mâo lăn anăn drei mâo klei mpŭ kơ lăn čar, mpŭ čiăng mâo klei êngiê, drei răng mgang, drei đŭm bĭt.